Fallorka og jarðhiti eru verðmætar auðlindir fyrir Íslendinga. Útflutningstekjur af þessari orku nema 250 milljörðum króna á ári og mikil þekking hefur skapast innan orkugeirans. Álframleiðsla er vegamest en fleiri greinar eins og kísiliðnaður og gagnaver hafa nú bæst við. Það kostar 5-falt meira á ári að hita húsið sitt í Helsinki en í Reykjavík. 99,99% af rafmagni á Íslandi er framleitt með endurnýjanlegum orkugjöfum. Með tilkomu hitaveitu í Reykjavík fækkaði kveftilfellum meira en helming. Gagnaver rekin á Íslandi eru þau grænustu í heimi og spara kæluorku með því einu að opna gluggana. Áætlað er að 75% alls áls sem framleitt hefur verið í heiminum frá árinu 1880 sé enn í notkun. McKinsey-skýrslan var virkilega þarft innlegg í umræðina hérna á Íslandi, en það er aðalatriði, það er að skapa verðmæti og hvort að það sé gert beint í gegnum hefðbundnar útflutningsgreinar, í gegnum innlendargreinar, það skiptir ekki öllu máli. Carbon Recycling er 10 ára íslenskt nýsköpunarfyrirtæki sem hefur þróað tækni til þess að framleiða umhverfisvænt fljótandi eldsneyti. Það sem við höfum séð auðvitað er að orka er takmörkuð auðlind og maður þarf að horfa til þess að skapa meira virði heldur en hægt er með beinum hætti og er lágt sótspor orkunar á Íslandi gríðarlega mikilvæg auðlind hvað þetta varðar, en við horfum líka til þess að hugvit er óþrjótandi auðlind og það að byggja upp tækniþekkingu í kringum orkugeirann og flytja þessa þekkingu út. Þar eru gríðarlega mikil tækifæri og meiri vaxtarbroddur heldur en í beinni framleiðslu hér. Auðlindagarðurinn er í rauninu samheiti yfir þau fyrirtæki sem eru að nýta 2 eða fleiri strauma sem koma beint frá HS Orku eða nýtingu auðlinda HS Orku á Reykjanesinu. Það sem við erum farin að sjá núna er að Íslendingar búa við gríðarlega þekkingu á nýtingu jarðvarma og vatnsafls og þessi tækniþekking sem situr eftir í landinu er orðin útflutningsgrein fyrir þessa greinar. Í kjölfarið á þessum breytingum sem við erum að sjá núna með Parísarsamkomulaginu og fleiru, að þá erum við að færa okkur yfir á þann stað að vera Ísland með græna orku og það sem mun auðvelda í rauninni orkuiðnaðinum að auka framleiðni er í rauninni að einföldun á regluverki. Regluverkið og leyfisveitingaferillinn, hann er tiltölulega flókinn, hann er tímafrekur og kostnaðarsamur. Þannig að einföldun á þessu kerfi mun að sjálfsög auka framleiðni í okkar grein. Að horfa á raforkukerfið og horfa á það ekki bara þannig að það sé til næg orka og við þurfum ekkert að hugsa að bæta nýtnina, heldur einmitt að horfa á orkukerfið og segja hvað er það sem við getum gert betur, vegna þess að það er alltaf hægt að gera betur, en hvatinn til að gera betur er ekkert endilega fyrir hendi ef þú ert með nóg af einhverju. Við vitum það að verðmæta sköpun, að hún felur það í sér að það er eitthvað sem situr eftir og það er hægt að nota þann hagnað, þau verðmæti í ennþá frekari nýsköpun. Þannig að það er raun og veru blessun á Íslandi að auðlindageirinn sé stór, hann skilur mikið eftir sig og gefur þá öðrum atvinnugreinum tækifæri til að vaxa og dafna. Það er ekki þannig að ein atvinnugrein skipti öllu máli og aðrar skipti minna máli. Það er þannig að allar atvinnugreinar sem skapa verðmæti skipta jafn miklu máli og það eru ekki að keppa innbyrðis, það eru fyrst og fremst að vinna saman.